KS Inglong po jengkaro hin pen chirok to kami ke paman pon thang ni phai sir ke barni nijang kar bianglong lakhat roksi Kopuli constituency angkang rongkhang education block ke parlo langsome pe English LP school along KS Inglong po jengkha head branch atumpen jipatir pi pon along KS Inglong po Hamren regional committee atumpen cherap chetu se chirok to kami paman pon kacharli au samara tumta hokpet pen lu thek nang jipo ke mang la pen kacharli au samara to phan answer se ke paprang dun thek ja phan se bangso chirok to kami deng pon pusi pachini pon bangsolong arjan ki hikachipati pusitami paduponsi ki hayato aphan nong ipi pajirpon mielong ke thege dinga tumpen chinglok lu charli bomo samar api apo tum sitami chetong run se mielong ardi pidun renti langsome pi LP school SMC president pen keningji pona tengke langsome pi English LP school along ningduk meme anpin school along charli o samara to aphai do opu wai phis sitami charli hema bang kahin upar pik mate chingrak thang sidulu sonse barla apora hudlote arbe josi than bang atumta lu thanang lu lapen arbe Silun pense Charlie au samara tum pustame Charlie dunanglu labang so school hem puthot ka separ ponthuji aphan local MSc Pawan Kumar Rai pustame nang kahumria we puta than pachini pon KS Inglong pho Hamren regional committee kongchun bang Anthony Tisoi hin pen tame langsome pi English LP school hem kahino par pik theglong sitong sekot pen kapasemar ponthuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Education Department in charge EM Richard Togbi aphan tame alang tum ke chuningri patopon phelang pi Ben Bidar Singh Terang ke Palia Birta Malong News. Ya korte edom han aporateng pen nang apali don thek pot choro par piglo lalo aprangsi pini nilitum jengkha head branch pen kapatir pipon lapen nili Hamren Jel committee pen ngachitong dun teronaron langsomi pi along education awareness program kapaman ponang ko kathi bangke lalo kedamtang 2023 November dongkamukam niltum KSC Hamren Jel committee office asai hem along niltum chingwai ponsi karbia khai tum ta atok anu ke do karbia khai tum ta toklang ana thru paprang do naing pu nilitum matha ponsi nilitum KSC Hamren Jel committee branch pen chingwai pensi nilitum sideng bomang bom si pinila dak terona rong langsung pi LP school long andanang le igoklo lalo lapen aprangsi nili ka chuning ri kangtung bangke karbing lo autonomous council of ham akhai sir Dr Tuliram Ronghang lapen Richard Togbi education EM lapen BMC lapen dak Ronghang block along JE lapen da content dom hang ka chuning ri kangtung bang ke prabjin pen la so school long nang ka home regi apan nili hin pe chuning ri lo lapen la so school along a condition meme pin lo prabjin pen akimia building lapen repairing apan Karbing Autonomous Council pen kipi da prangi aphan nili hin laso a social media hin pen nili ang litum phan nili hin pen choring ri iklo kardo nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta